Hi there, and thanks for joining us on this channel, where each morning at 5 a.m. Jamaica time, there's a new reading from the Jamaican New Testament, the Word of God in the Jamaican language. My name is Courtney Stewart, and I'll be reading today's passage. For information about me, please check the description box below. And don't forget to like, comment, share, and subscribe to this channel. A God Word Dis, a daily reading from the Jamaican New Testament. Today reading come from Philippians 1, 1 to 11. Di letter yah come from mi, Paul. Timothy deh yah wid mi too. Di two a wi a Christ Jesus slave. Mi a write to all a unu weh live inna Philippi, weh trust Christ Jesus. An mi a write to all a di bishop an di deacon dem too. Mi pray seh Father God an wi Lord Jesus Christ wi love unu, even though wi nuh deserve it. An mi pray too seh him wi gi unu peace inna unu heart. Every time mi memba unu, mi gi God thanks fi unu. Every time mi pray fi unu, sitn bubble up inna mi heart an mek mi well happy. Mi happy fi unu, cause from di first day unu believe, unu start help mi spread di good news. An all now, unu still a help mi. So mi know dis fi sure, seh a God himself start up da good work inna unu, an him nah go stop now. Him a go gwaan do weh him a do inna unu life till Jesus Christ come back a earth. Mi know seh it alright fi mi think da way bout all a unu, cause mi love unu, an all a unu help mi when mi did a tan up an a defend di good news. Whether mi did lock up inna prison or mi did free, all a unu tek part inna di good sitn weh God gi mi fi do, even though wi nuh deserve it. God see an know how mi long fi see all a unu. Sake a di love weh Christ Jesus gi mi inna mi heart fi unu, mi really long fi see unu. So mi really a pray seh unu wi love unu one another more an more, so unu can know an understand an find out di sitn dem weh right. Mi pray seh when unu find out dem sitn deh, unu wi live right, so nobody cyaan point no finger pon unu when Christ Jesus come back, an dat everything weh unu do wi good an true. A only Christ Jesus can mek unu do dem sitn deh. Mi a pray fi all a dat, so dat Father God wi get nuff respect an praise. A God Word Dis. Thank God. Want more info? Check the description box. Likkle more.